Муммуттар да халбакос кота командата сака кыбын олар болигатыр булурун 11 командаттан бастыкы местен улбута. Манна школа раз класстырыттан оғылар Гавриил Владимирович орна Василий Афанасьевич көмөлөрүнөн саңаттан саңыр дэллер олалар. Бары төмсен сүбәннән белемнер миниатюралары ордукта булалар. Быйыл да белемнәре чүгәй. Улус бутос үмөдү төймәккә агас команда кураттысты. Улус школалардан кадән көн көрүстүләр. Попытта да саңата кыттыр олар бары бир сака кыбынчыленнәре. Кывынен оппарыстой. Кывын нахалбах доктор белектир. Кывын бар болан бу манны күрдүк әрәлләр доктор докторабыз. Олара өскөтүн сынақ алеса. Би әйгем доғыр гыммапыр. Ана китти. Чача топ күдден япыр. Арай бита английский урогар. Pavel, come in, please. Во камин на дайта. What you keep me? Sit down. Ас на хасразу таан дип болот. Республика баратура хамсаһын авылларга үтчәккә ол хамсаһыннарга бихи буланы эме тәңгә активна тәңгә башлар кудук үлелер бит механавар олус холталах онна инники ереллах ол кудуготтан билүгә манда хамсаһымар бит отойратта үтчәттәр доллар рукаттан манда хамсаһын жактаналар манда хамсаһын хөблүләр поддержкалар. Антон 19 сезоннары бу сакы бун бир активный челене Михаил Новиков бүгүнкү кия жүлдү сүбөтөлөлөтө. Бәбит төрәбит бутунан бу сыгына таксан көркүлүнү көддөрүү бәбит сакатыл бутун сайындырыга элбак олуг оңора дияны бут. Онна оглар бәләре личность бутунан саңлаң эле кирбит такыбыт болаларыгар комплекса сук болаларыга деген сыгына таккыйрынга сүддак индикологторлорна адылак болуга дияны бут. Онуттан үчөй бу хагалаандар баранарлар бүдүбүтер сака көбөн хайдарыгар. Оғылар қаза түймақта күраттыра мұмытты күйілерінен түміктенler. Салғы мұмыттырыны бетін осколытта инекі кәскелдер командалара сонтарғы регионана күраққы баран күтті ақтыра. Саңа күнге білуттен Закаба Тусовені кенті көлісі.